Shalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas perbahanen Dibata si mbelin, si jadi kekuaten man banta kerina, si gejap, si idah, dingen banci sirasaken sebagai kekuaten man banta kerina. Uga Ia tetap hadir man banta. Uga Ia tetap memiliki jiwa empati yang begitu besar, tetap hadir menggelora i bas kegeluhenta. Malem kel ateta kekelengen kami. Meriah ukurta, e maka i bas kita merenungkan firman Tuhan i bas wari Minggu enda, menjadi penyemangat kal man banta kerina i bas lias ras kekelengenNa. Sope denga ipeseh kami renungen arah Kata Dibata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda erguna man banta kerina. I bas pertoton ersada kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, si tetap erkeleng ate man kami, Tuhan. Ikataken kami bujur i bas lias ateNdu. IsehkenNdu kerina perhatinNdu si mbelin guna menyelamatken kami. Ajari kami tetap nggeluh i bas kebenarenNdu, terlebih-lebih i bas pemahamen kami, i bas nehken ras nggeluh i bas kebenaren e. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti ibadah wari Minggu enda, e me kapen i bas Minggu Quasimodogeniti, si ertina bagi anak si mbaru tubuh. Alu invocatio, Ia kap Dibata si ngkelingi dingen mereken kemulian man bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. Masmur 62 ayat 8. Bage pe si menjadi ogenta, Esekiel pasal 11 ayat 14 seh 21. Rikut ras bahan khotbahta minggu enda, Titus pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 8a, ogeken kami kata enda man banta kerina. Persingetilah ia kerina, gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ola ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah. Janah mehulilah min perbahanenna, katawari pe nandangi kerina manusia. Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli. Nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ka ateta kalak. Tapi asum Dibata si engkelini kita nehken perkuah ateNa ras kiniulinNa man banta. Kita enggo ikelinina, kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelengi Dibata arah Kesah Si Badia, si erbanca kita tubuh peduakaliken gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu sibersihken dirinta. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Yesus Kristus si engkelengi kita, gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia, dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin si iarapken kita. Kata enda tuhu kap. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen, si menjadi bahan khotbahta minggu enda, alu tema Tubuh Peduakaliken Ngaloken Kegeluhen si Mbaru. Shalom ras mejuah-juah, selamat wari Minggu man kerina anak-anak Dibata i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Salam kekelengen i bas Dibata nari jadi sumber kekuaten man banta. E maka i bas wari Minggu enda, tentu sada poin si iajarken man banta erpalasken kata enda kekelengen kami e me kapen. I bas catatan sejarah, perayaan Minggu Quasimodogeniti enda memiliki sada pengertin man kerina manusia si ngaloken kegeluhen si mbaru, seperti anak yang baru lahir. I ja kata enda iadopsi erpalasken kitab 1 Petrus pasal 2 ayat 2 nina, "Jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, yang selalu ingin akan air susu yang murni dan yang rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan." Artina, kekelengen kami, i bas minggu enda, minggu setelah kita ngerayaken perayaan Paskah, si memaknai kerna kekeken Kristus. Perayaan Paskah atau pe peristiwa Paskah labo hanya sekedar berita si bercorak kristologi ntah pe yang terjadi pada diri Yesus, tetapi sesuatu yang eklesiologis, i ja peristiwa Paskah menjadi titik tolak sumber kehidupan dalam bergereja, si kin enda erbahanca kegeluhen jemaat atau kita kerina sebagai jemaat si mbaru, lahir baru secara batiniah. Alu bage kekelengen kami, i bas minggu enda mbabai kita gelah memaknai kelahiran baru, tubuh si pedua kaliken i bas Kristus, teridah i bas nilai-nilai kegeluhen si praktis. E maka erpalasken kitab Titus pasal 3 ayat 1 seh ku bas ayat 8a. Surat Paulus man Titus enda tergolong ku bas surat-surat pastoral si itujuken Paulus man Titus si sangana melayani i Pulau Kreta. Enda banci sibandingken erpalasken pasal 1 ayat 5. I bas surat-surat pastoral enda itujuken secara pribadi man Titus, gelah iteruskenna me kerina kegeluhen alu pengajaren-pengajaren nandangi jemaat-jemaat Tuhan. Alu maksud gelah mpegegehi, ngajari, ras memotivasi kegeluhen erkiniteken man Tuhan. Alu bage, surat Paulus enda menjadi sebuah surat pastoral bagi semua orang Kristen. Arah informasi i bas pasal 1, teridah perpulungen si ilayani ntah pe si ipimpin Titus relatif nguda denga kal. Jemaat ntah pe perpulungen si nguda tentu langa megegeh, langa enda memiliki pimpinan lokal si megegeh guna itentuken menjadi penilik jemaat ntah pe ngaturken rumah pertoton. Artina melala denga kal perlu pembenahen i bas jemaat si nguda denga enda. E makana alu cara nggeluh si tertib, enda tetap ibereken pengajaren, sebab jemaat si nguda denga enda sada peluang kesempatan gelahna kerina perpulungen ngaloken pengajaren si benar guna mpedauh pengajaren si papak i bas kegeluhen perpulungen e. Artina, perpulungen e ibereken pemahamen kiniteken pengajaren si payo, gelah perpulungen e memiliki pondasi si megegeh nggeluh ras Tuhan. Alu bage, teridah arah sosok kepemimpinan si ideal sangat dibutuhkan untuk menuntun kehidupan jemaat si payo dingen lebih baik lagi. E maka i bas pasal 3 si menjadi perikop perenungenta enda, enda tergolong ku bas muatan instruksi uga seharusna perpulungen nggeluh i bas hubungen ntah pe relasi sada ras si debanna, si memiliki muatan instruksi i bas pasal 3 ayat 1 seh 8 enda menjadi dua bagian besar adi sipepayo erpalasken bahanta enda. Ayat pertama seh si peduaken. Enda uga perpulungen e ibereken sada persinget sebagai kegeluhen perpulungen komunitas di luar mereka, e me lit si harus ipatuhi pemerintah, orang berkuasa, dan orang banyak. Jadi i jenda Paulus mbabai perpulungen e arah pengajaren si iberekenna man Titus, gelah perpulungen e ipersingeti gelah lit kepatuhenna nandangi kalak i luar dirina, termasuk pemerintah, orang berkuasa, dan orang banyak. Enda bagin kegeluhen lagu langkah kalak Kristen. Bage pe i bas ayat 3 seh ku bas ayat 8. Enda muatan dasar teologis uga Dibata enggo menyelamatken kerina kegeluhen jemaat-jemaat Tuhan. Artina, kegeluhen perpulungen e kegeluhen si enggo iperbaharui Dibata. Kegeluhen si jahat lanai erkuasa, tapi enggo ipelimbarui arah Kesah Si Badia. Dasar Paulus untuk memberikan pengajaren persingen, instruksi kepada Titus, gelah i bas beberapa ntah pe piga-piga cara kegeluhen si ndekah, lanai membudaya i bas kegeluhen perpulungen e. Tapi cara kegeluhen si mbaru, si tetap ipertahanken ras iayaki, alu modal erkiniteken man Kristus, e me kapen kegeluhen si ndekah lanai erkuasa guna ndatken kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si ndekah, e me kapen uga biak-biak la taat, la patuh, nggeluh i bas kesesatan, menjadi hamba napsu, ndalanken kejahaten ras dengki ras si debanna, nggeluh i bas saling membenci, enda lanai erkuasa i bas kegeluhen perpulungen e. Sebab perpulungen e enggo ibereken sada pondasi kegeluhen si mbaru i bas lagu langkah kalak Kristen, komunitas yang baru di dalam Tuhan, tentu cara kegeluhen e lanai banci muncul sebagai identitas perpulungen e, tapi identitas yang baru yang sudah diperbaharui oleh Allah, enda menjadi kelimpahan si ialoken arah kebangkitan Yesus Kristus ras pe pendahin Kesah Dibata. Dalam pemahaman enda me ibereken Paulus pengajaren si payo man Titus, gelah perpulungen e tetap setia erkiniteken man Tuhan, nggeluh jadi warga negara si payo, nggeluh sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan sebagai anak-anak Dibata, arah tetap setia janah ngelakoken perbahanen si mehuli alu dem keleng ate. Paulus menjelasken gelahna perpulungen e pe ula membanggakan diri dalam hidup saat ini, karena jemaat itu juga memiliki masa lalu yang kelam, tapi mereka sudah ditebus dalam penebusan Kristus, ras kuasa Dibata erkuasa i bas perpulungen e, si erbahanca perpulungen ncidahken lagu langkah kegeluhen sebagai anak-anak Dibata. Erpalasken Esekiel pasal 11, ayat 14 seh 21. I jenda pe isaksiken kerna kegeluhen bangsa Israel, tupung paksa tertaban i taneh pembuangen. Seh makana tempa-tempa arah pengakap kegeluhen bangsa enda, Dibata lanai sitik pe lit kuasana radu ras perkuah atena man bangsana. Tapi arah kitab Esekiel pasal 11 enda, Esekiel nehken sura-sura Dibata maka paksa pembuangen e me paksa pendidikan, paksa pembentuken gelah kiniteken bangsana reh ulina. E makana tetaplah setia ersembah, setia ernalem man Dibata alu payo. Enda me persinget si ibereken Esekiel pasal 11 ayat 14 sampai 21. Bage ka pe kekelengen kami, i bas Masmur 62 ayat 8, icidahken maka Daud paksana ngenanami perbeben si cukup berat, seh maka lanai ia ngasup keke. I bas situasi enda Daud tuhu-tuhu memerlukan penampat, ntah pe ingan si banci mereken ketenangen man dirina. Janah alu tegas ikatakenna maka penampat si tuhu-tuhu e me kap i bas Tuhan nari. Arah telu kata Dibata enda, tema si ipeseh man banta tubuh peduakaliken ngaloken kegeluhen si mbaru. Sebagaimana layaknya, Paulus mereken pedah-pedah man Timotius gelah mbabai mengajar perpulungen e ngaloken kegeluhen si mbaru si enggo ipelimbarui Dibata i bas kegeluhenna. Kita pe i bas kegeluhenta melala cara Tuhan mengajar kita, mendidik kita, agar kehidupan kita diperbaharui. Adi sipepayo Esekiel 11 ayat 14 seh 21, Bagi kata Esekiel man kalak Israel, "Kerina si inanami kita genduari i bas taneh pembuangen, bukan berarti Tuhan tidak memiliki kuasa untuk menolong bangsanya. Tapi Tuhan izinkan ini terjadi i bas kegeluhen bangsana sebagai paksana pendidikan rohani mereka jalani. Adi pendidiken e tetap setia idalanken, mereka akan memperoleh sertifikat kehidupan oleh anugerah Tuhan yang mereka imani dalam kehidupannya." Bage kam kita kekelengen kami. Megati erkiteken beratna perbeben e, reh sikataken i bas ukurta, lanai kap kita ngasup ngalaken perbeben e. Bagi pengalaman pemasmur i bas Masmur 62 ayat 8. Tempa-tempa kerina si inanamina e erbanca ia lanai ngasup. Tapi justru pemasmur belajar dari pengalaman kehidupannya. Dia mengambil satu makna yang besar di dalam imannya sendiri. La lit ingan cicio si belinen asa Dibata ngenca. Tidak ada pembebas yang bisa menyelamatkan kehidupan pemasmur si erbanca teneng ras pe selamat tendina, adi la kin bas Dibata. Jadi bagem kepeken kita enda kerina, ibabai arah kata enda, bagi anak si mbaru tubuh tetap menggantungkan kehidupan kita seutuhnya kepada Tuhan. Tanpa pertolongan Tuhan, hidup kita tidak ada artinya apapun. E maka ibabai kita i bas minggu enda, kegeluhen si mbaru si enggo ibereken Dibata man banta dalam proses panjang, proses kehidupan si ilakoken kita ras si idalani kita, enggo teridah ulih kinitekenta ndube. Langa gia bagi sura-suranta nggeluh kekelengen kami. Ingat, setia dan taat di dalam Tuhan adalah kunci yang utama yang harus kita jalani. Setia erpengendes ras nggeluh i bas pimpinen Tuhan, erbahanca kegeluhen si mbaru e semakin nyata dan terwujud banci sidalami ras sinanami, bage pe sigejapken i bas pengarak-ngarak Tuhan nemani kita kerina. I bas minggu enda, kalak si nggeluh i bas kegeluhen si mbaru enggo nggeluh setia. I bas kebenaren e tetap engkuasai kita. Pusuhta ibesuri alu kata Dibata, pengarapenta idemi alu kiniteken si paguh nandangi perbahanen Dibata si idalani kita ras si imani kita nggeluh i bas doni enda. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami sebagai sumber kekuatan man banta, sehat jasmani rohani, kuasa Tuhan menyertai kita kerina. Mari ras kita ertoto. Segala puji, hormat, dan kemuliaan man bandu, Tuhan. Menjadi sada perenungen si mbages kal man kami. Perbahanen kai pe si inanami kami nggeluh i bas doni enda. Ternyata perbahanen Tuhan yang begitu besar, jauh melampaui akal pikiran kami. Ajar kami setia, erpengarapen, tetap ndalanken ras nggeluh i bas katandu. Erbahanca enda me pendidiken man kami, masa-masa proses kehidupan yang harus kami jalani, pertobatan yang sesungguhnya dalam iman dan pengharapan sebagai wujud bukti iman itu tetap berkuasa man kami. Pasu-pasu kata enda gelah terberkati seluruh anak-anakndu si ngaloken katandu i bas wari Minggu enda. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.